sawv daws, ntawm no kuv yuav los tham ib zaj neej neeg rau peb sawv daws mloog ua ke. Txawm hais tias qhov yog los peb ho mloog, qhov tsis yog los peb muab tso pov tseg nawb tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Kuv muaj ib tug txiv ntxawm, nws muab ib zaj neej neeg tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem los yog kom nej sawv daws ho ntseeg hais tias peb Hmoob hais tias muaj dab tuag, muaj hluas nkauj tuag sawv los ua dab yeej muaj tiag tiag na. Kuv muaj yog ob tug nus, ib tug yog tus txiv ntxawm tab sis mas nws yog tus tij laug tus, ib tug yog tus kwv tus na. Nkawd txawm tuaj sib yaum tuaj mus yug qaib thaib los yog qaib sib tog nyob ntawm peb tsev no mus xws li ib lav kev xwb rau lawv ib lub qub pas ntses. Ces nws txawm tuaj mus zov qaib pub pab qaib ntawd na. Ces ua li cas tuaj thaum xub tuaj tsis muaj dab tsi, tuaj mus pw pw zov qaib tau ib tog xyoo. Ces pw ib hmos, pw pw ces muaj ib hmos ua li cas txawm muaj ib tug hluas nkauj los tsuam tus es tij laug tus tub, nws lub npe hu ua Koob no. Ces Koob txawm qw qw, Koob txawm ua ib ej ib ej ib ej xwb ces tus kwv tus tub hu ua Pov no txawm hais tias yog ua cas no ces tsa ces txawm hais tias muaj ib tug hluas nkauj los tsuam nws mas nws ntshai heev no ces txawm tias ces wb pauv chaw pw yom. Ces dab Pov, tus tub Pov ho los pw no tub Koob qhov, tub Koob ho mus pw rau tub Pov qhov. Ua li cas ho tsis tsuam tub Pov, ho tig loo los tsuam tub Koob dua thiab. Ces nkawd ntshai ntshai tas zog li na. Ces tag kis ces nkawd los mus tsev lawm, ces nkawd ho los mus tham rau nkawd niam nkawd txiv. Tham tus tub Pov ces nws tham rau nws niam nws txiv, tus tub Koob los nws los tham rau nws niam nws txiv no na. Ces ua li cas nkawd tham li ntawd tag ces niam thiab txiv txawm cem cem hais tias yog zoo li ntawd ces kom txhob tuaj mus lawm, ib tsam tsis tau luag yog tuaj mus raug dab lawm ces tsis pub ob tug me nyuam tuaj mus, kom mus sau qaib los mus tsev, nqa cov qaib los mus tsev thiab sau khoom los mus tsev no na yom. Ces nkawd txawm xav ces nkawd tsis tau luag li lauj, ces nkawd txawm los mus no tuaj mus nqa nkawd cov qaib thiab sau nkawd cov nra los mus tsev no na. Los mus tsev tau ib hmos ces tsis ua cas thiab, hmo thib ob tsis ua cas thiab, hmo thib peb no na, ces nkawd tham rau nkawd txiv tag ces lawv twb tsis tau pw. Tab tom es cov neeg nce chaw pw ntsoog qees xwb ces aub cia li tom puag tim es ncauj ke puab txoj kev loj yuav mus lawm tim lawv tsev no na. Aub tom tsauj zig puag tim no los mus ntag, ces tom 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 los txog ntua nram ntug hav ntawm lawv yuav mus pem lawv mas muaj ib lub kwj ha os. Ces ua cas hnov tom tim no xwb ib pliag txawm siv los tom rau nram ntug hav nram qab zog lawm ntag. Tom tsauj zig rau ntais pog pem nruab nrab zos, tsheb loo pog pem tsauj zig los rau tom nkawd pog, tsauj zig los rau cov niag zos ntawd tom niag tsev es nyob koom lawv ib lub tsev nyob es ob ncig ntawd na yom, sib ncig lub tsev na. Ces tom tsauj zig cuag li ib tug niag dab tuag los lawm. Ces Tub Pov txiv mloog ntsoov na, tom ces tom los xaus nkaus rau ntawm Tub Pov thiab Tub Koob nkawd ntag. Ces aub ntsiag kiag xwb ces nkawd twb ib ej ib ej ib ej lawm ntag os. Ces ob Tub Pov txiv paub tias yog dab los tsuam lawm no ces nkawd tsa. Tsa ces thaum ntawd ces tsa kiag ob tug me nyuam hnov dheev ces aub tom tsauj zig ces cuag ib tug niag dab tuag los ntawd los mos aub ces lawv cov aub quaj tej suab tej suab ho dhia tej plhaw ncig lawv tsev xwb no na. Ces ob txaus ntshai dhau lauj, no ntshe yog nkauj dab tuag los li lawm no na. Ces thiaj li muab ntshai dhau lawm ces xav xav ces nws tus kwv ntawd los ua ib lub tsev rau tom ncauj ke no ces tus tub es Hua Pov no los nyob tom no, ces ho tsis tsuam lawm ces ho mus tsuam tus tub Hua Koob no na. Tsuam tsuam heev lawm ces lawv muab no tub Koob no coj los zais pw rau tom tub Pov. Ces ua li cas los pw tom no ob hmo peb hmo tsis ua cas na, ces hmo thib plaub ces rov qab los tsuam lawm thiab lauj. Aub rov qab tom li qub ces aub tom pog tim ncauj ke los pog nram qab zog los ncaj nraim ncig tom tub Koob niam thiab txiv tsev ces tom quaj tsheej zag ho cuag twg twg muab aub ntaus tso tseg xwb no na. Ces nws tom ces nrhiav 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 ces ncaj nraim los nrhiav tau nkaus tom tub Pov tsev thiab os. Ces los tsuam tub Koob lawm lauj, tsuam ib ej ib ej ib ej tom tub Koob tsev na. Ces tsis pom qab ua cas lauj, ces tag kis ces sawv los ntshai dhau lawm. Ces tus tub Hua Koob no nws thiaj khiav mus rau Moos Mauj na, khiav mus rau Moos Mauj, mus pw hmo thib, nim no mus lawm ces nws mus pw hmo thib ib thib ob ntawd ces nws ho tawm ntawm tub Pov lub tsev mus na yom. Ces tub Pov txawm ib leeg pw lawm xwb na, ces tub Koob mus lawm ces tus tub Pov txiv ntawd nws mloog ntsoov ces aub tom los, tom los nrhiav tom tub Koob tsev li lias rau ub rau no tej tsev tag ces tsis pom tub Koob lawm ces ncaj nraim los tsuam tub Pov. Los tsuam tub Pov ces tus tub Pov txiv no nws muaj ib tsob tshuaj, nws yog tshuaj kem dab los yog tshuaj quav dab ces nws ho txawj khawv koob me ntsis me ntsis thiab. Ces nws ua kiag ib zaj khawv koob ces nws muab cov riam coj los kos tag nrho nws lub tsev, nws muab kiag tsob tshuaj ntawd coj los pua kiag rau tub Pov pw. Ces tus poj dab no npam no nws los tsis txeem hauv tsev na, los tsis txeem hauv tsev ces tub Koob mus tod tau peb hmo ces hmo thib plaub ces lawv liag tub Koob qab mus ti nkaus puag Moos Mauj thiab na. Mus muab tub Koob tsuam ib hmo ib hmo tod ces tub Koob ntshai dhau lawm lauj. Ces tub Koob xav zoj, ua tsis tau, muaj ib tug phooj ywg Vias Cas Vias Cas hu kom mus ua hauj lwm nrad no ces tub Koob xwb qwb tsaus ntais los rau ntais nram Vias yeej tsis pub leej twg paub li. Mus nrog tus phooj ywg ua kiag hauj lwm tau ob nyuag hnub xwb, pw tau hmo thib ib hmo thib ob thib peb xwb, tus poj dab no heev li heev ya ntxiag mus ti nkaus nram Vias Cas thiab ntag. Ces mus txog nrad ces mus tsuam tub Koob rau nrad lauj, ces tub Koob ntshai dhau lawm lauj, pw zoj ib chim ib ej ib ej ib ej xwb lauj, ces ntshai heev lawm. Ces khiav los txog tsev na, nws ntshai heev ces nws khiav los txog tsev, mus txog qhov twg los tus poj dab tuag ntawd heev dhau na yom. Ces nws ntshai heev lawm ces nws los txog ces nws niam nws txiv lawv hais tias kom mus tsawv neeb no, mus tsawv neeb es yuav ua kho ob tug tub ntawd kom quas tau tus poj dab tuag no na. Ces mus tsawv tau ib tug txiv neeb tuaj txog ces txawm hais tias kom saib ob leeg kho ob leeg no ces tus txiv neeb tsis kam li lauj. Tus txiv neeb txawm hais tias nws saib mas tsuas yog saib ib tug, kho los kho ib tug xwb, ib tug ces cia seb zoo li cas tom qab nws mam tuaj saib tuaj kho no na. Ces tub Koob yog tus poj dab ntawd nyiam thiab nws tsuam heev tshaj plaws. Ces txawm hais tias yog li ntawd ces cia saib tub Koob ua ntej, tub Koob txiv hais li no, cia saib kuv tus ua ntej no ces tub Pov txiv nws kuj yog tus kwv yom, ces tub Koob txiv yog tus tij, ces tub Pov txiv tsis paub hais cas ces ua li ntawd los tau no ces ua cas cia li cia ua saib tub Koob ces tus poj dab cia li mus tsis ti tub Koob lawm na, cia li tsum cia li ntsiag lawm. Ces aub ho tom no tsauj zis no sib tw tom los nkag nplho rau tom es tub Pov nkawd tsev lawm xwb. Ces ho los tsuam tub Pov lauj, ua rau tub Pov ces tub Pov txiv ho muab tshuaj los thaum ntawd zoo nkaus li ua heev zuj zus lawm ces tub Pov txiv ntshai dhau ces tub Pov txiv ho cia li mus tsawv tau ib thaj neeb ces coj los hu, hu coj tuaj saib tub Pov na yom. Thaum ntawd mas yog tus niam neeb lawm xwb os, tsis yog tus txiv neeb os. Ces saib ces thaum npam ntawd ces tub Pov khees lawm na, tus poj dab ntawd los tsis ti tub Pov na ces tub Koob nim no ho tig loo mus tsuam tub Koob na. thaum ntawd ces nws tsuam tsis laib Tub Pov ces nws poj dab tuag no mas ntse tshaj plaws. Nws mus tsuam Tub Koob ces Tub Koob ntshai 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 ces xa kiag Tub Koob mus pov kiag pog nram lawv yawm txiv puas ciam teb Nyab Laj na. Ces lub zos Kaum Lwaj mus nyob hmo thib ib thib ob tsis ua cas, hmo thib peb tus poj dab tuag no xam maj lawv kiag qab mus txog ntua thiab os. Rov qab mus tsuam npaum qub lauj, ces Tub Koob ntshai dhau lawm, Tub Koob rov qab los ces lawv thiaj kom tus txiv neeb ua rau Tub Koob zoo ces ho los tsuam Tub Pov na yom. Ntawd rov qab tuaj no ces tus txiv neeb hais li no, o, heev dhau lawm tus poj dab no. Tus no tsis yog ib tug dab tsi, yog ib tug hluas nkauj dab tuag xwb no na yom. Ces ntshai dhau, txaus txaus ntshai li na. Yog hais tias nim no npaum li no diam ces tsam no tsis paub cas ces neb nqa, kom neb ob tug tub nqa ob rab riam tuaj kuv ua khawv koob es nkawd, neb ob tug tub ntawm neb ces neb mus puag rawv ib leeg ib rab pw xwb xav. Neb txog twg nqa riam txog ntawd mas thiaj yuav quas tau tus poj dab tuag no no. Ces nkawd ntshai dhau lawm, ces nkawd thiaj nqa kiag nim no ob rab riam mus rau tus yawg ntawd, tus txiv ntxawm ntawd ua rau. Ua rau ces nkawd txawm nqa ob rab riam los pw, ces coj los ces nkawd coj los puag pw, nyias puag nyias rab pw na. Ces tus yawg ntawd los nws yeej yog ib tug txawj txawj saib yaig thiab txawj txawj ua khawv koob quas dab tas zog li na. Nws txawm ua me ntsis me ntsis xwb los dab yeej tuaj tsis ti yus li os. Ces nkawd nqa ob rab riam ntawd los puag pw, ces ua li cas ho tsis hnov nim no ua cas rau nkawd. Tab sis mas aub yeej tos tos los ces los tsis ti nkawd lawm na. Los tsis ti nkawd lawm ces nkawd muab ob rab riam ntawd puag pw pw ces nkawd niam nkawd txiv thiaj tias, o, nyuaj siab dhau lawm, ob rab riam no xwb ces yuav pab tsis tau ob tug me nyuam ces cia ua neeb no ces tus txiv ntxawm, Tub Pov txiv na yom, thiaj mus hu tsawv tau tus niam neeb tuaj saib Tub Pov ces no thiaj li hu tuaj ua ib thaj neeb kho Tub Pov tag ces Tub Koob txiv ho hu tau ib thaj neeb os, tus txiv neeb ua khawv koob rau rab riam rau Tub Koob nqa na yom. Tuaj ces thiaj tuaj muab neeb quas tag ces tus poj dab ntawd nws yog ib tug poj dab heev, los mas yeej los nrhiav kom tau xwb xwb. Mus txog qhov twg los caum mus kom tau kom txog xwb. Txawm nyob qhov no mus rau Moos Mauj los tus poj dab yeej mus nrhiav tau. Nyob qhov no mus rau pog Vias Cas los yeej mus nrhiav tau tag nrho na tus poj dab no na. Ho mus rau qhov no rau pog ciam teb Nyab Laj los nws yeej mus nrhiav tau na. Tus poj dab no yog ib tug hav heev. Niaj hnub no ntu kev no mus txawm txias heev na, txawm txias heev yeej tsis yog dab neeg. Zaj no yog ib zaj neej neeg nyuam qhuav tshwm sim tshiab tshiab xyoo 2018 2019 no na. Ob tug no yog kuv ob tug dab laug yeej tseem nyob. Ces ua neeb quas tag rau ces niaj hnub no lawv tseem kho kom puv peb xyoos na, kho kom puv peb xyoos no ces tus Tub Pov ces tseem kho twb tsis tau laib puv ob xyoos, ho kuv tus me dab Koob ces twb kho tau puv ob xyoos lawm, tshuav xyoo thib peb. Ces dab Pov ces tseem tshuav xyoo thib ob thib peb lawv tseem kho quas na. Tsoom phooj ywg sawv daws, yog ntu kev nyob rau yuav mus nram hoo hias tsav tsheb kav khij nrad thiab ntu kev yuav mus nkag rau tom lub xoom npa npa es lawv cov tas luaj nyob tod es coj cov neeg tuaj txiav yeeb ntawd ntu kev tom kwj ha no na. Qhia rau tsoom phooj ywg sawv daws paub hais tias kuv ob tug nus yog tuaj mus raug tus poj dab tuag ces nyob rau ntu kev ntawd. Zaj neej neeg no nyuam qhuav tshwm sim tshiab tshiab, kuv muab los tham rau peb cov tub hluas ntxhais hluas sawv daws paub, rau qhov ceev faj ntu kev no tsis yog ib ntu kev zoo, nws yog ib ntu kev muaj neeg tuag muaj dab tuag, dab txiv neej dab poj niam, leej twg tso qis los yog leej twg tuaj pais nyob ces tuaj los mus raug. Nws raug mas nws tsis hais tias yuav zoo li tej dab zoo na. Yog leej twg tau mus raug lawm mas ua txaus txaus ntshai mas nws pib los ces aub pib tom ces nws yeej tsis paub tias nyob lub zos twg na. Nws xam maj nrhiav pog pem nruab nrab zos los mus ib yig zuj zus, tom los thoob plaws los rau cov tsev ob cag ob ncig ntawd ces nws mam los nrhiav tau kuv ob tug dab laug. Ces zaj neej neeg no nws yeej yog los xaus li no lawm xwb. Yog leej twg ho tau taug txoj kev nrad los ceev faj na, nyob kiag ntawm lawv lub tsev lawv yuav pib ua paj liab no tam sim no sab tom kwj ha xwb na. Es leej twg ho tau taug txoj kev nrad no ho ceev faj, vim hais tias muaj ib tug poj dab tuag nws nyob rau zaj nrad nws heev tshaj plaws na tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv zaj neej neeg tham xaus li no xwb. Yog muaj sij hawm los yog hais tias nej ho nyiam mloog thiab los kuv mam los muab tham tsuas ntxiv yav no lawm tom ntej. Kuv tseem yuav tham tej zaj txaus ntshai tshaj qhov no na. Es sawv daws nyob zoo, muaj dab tsi los peb mam sib ntsib dua. Qhov tham yog los nej ho los mloog, qhov tham tsis yog los nej muab tso pov tseg na. Li ntawd xwb os, nyob zoo kuv tsoom phooj ywg sawv daws na.